Loz-hnoi, loz-hnoi wuov, yie gorngv diuh loz-hnoi gouv oc. Loz-hnoi wuov maaih dauh San Guv Guaix naaic guai haic, guaix haic, guai youc guai, guaix youc guaix. Daaih yaac haiz ngongh baeqc, ninh ziouc caux nda'maauh zuoqc haic, caux maauh zuoqc. Zuoqc gau ninh ziouc mbuox nda'maauh, Naaiv mbuo lungh hnoi kungx yiem ndau hnangv, mbuo mingh zaeng hlang orqc nor. Nda'maauh gorngv, Oix mingh aeqv, mingh maah! Nor mingh taux nzunc hnoi ninh ziouc, San Guv Guaix ninh mingh zaeng gu'nguaaic ndiangx-laih. Nda'maauh aeqv, zaeng ga'ndiev ndau. Nda'maauh mbuox ninh, Meih zaeng naaic duqv norqc waangh hnangv lorqc, mv duqv hieh dungz lorqc. Yie zaeng ga'ndiev duqv hieh dungz. Ninh gorngv, Maiv, yie zaeng gu'nguaaic duqv hieh dungz, meih zaeng ga'ndiev duqv norqc waangh. Hnangv nor se deix mangc gaax maah! Nzuonx nor, nzuonx daaih. Hnoi, nda'maauh aengx caux San Guv Guaix yiem gau camv hnoi, San Guv Guaix aengx mbuox ninh, Aav, nda'maauh aac, mbuo mingh mangc gaax hlang maah! Wuov hlang mbuo zaeng jienv lauh maah, baav hlopv duqv orv daaih zueiz mborqv. Nda'maauh gorngv, Mingh se mingh maah! Naaiv maanc toi San Guv Guaix zungv mingh ndaangc mi'aqv. Mingh ndaangc mi'aqv, buatc nda'maauh hlopv jienv, nda'maauh nyei hlopv jienv hieh dungz, San Guv Guaix nyei hlopv jienv norqc waangh. Nzunc haaix zorqv ninh norqc waangh njiec ga'ndiev daaih, hlopv jienv wuov nda'maauh nyei, zorqv nda'maauh dungz ndaam jienv faaux gu'nguaaic mingh hlopv jienv ninh nyei liuz, mingh taux mangc, ninh ziouc mbuox wuov nda'maauh, Weic nda'maauh aac, yie mbuox meih gorngv hlopv zaeng gu'nguaaic duqv hieh dungz ni, zaeng ga'ndiev duqv norqc waangh ni. Mv nzunc naaiv yie duqv daux hieh dungz daaih. Ov, naaic duqv daaih se longx aqv. Mbuo gaeng jienv nzuonx mingh nyanc aqv. Nzunc hnoi naaic, ninh ziouc mingh gaeqv ndiangx aqv, gaeqv ndiangx-njimv daaih maaih San Guv Guaix bung nor, ninh ziouc hluo njimv fiou, fiou nzengc mingh liuz, nda'maauh bung aeqv, ninh maiv fiou njimv. Gaeng jienv nzuonx nor, nda'maauh ziouc haiz mun daaih hnangv, deix hnangv naaiv mun jienv nzuonx. Nda'maauh, meih gengh mv dungx njunh gaax. Meih hnangv naaic njunh naaiv deix orv sopv naaiv zouv daaih mv benx nyanc naaiv. Se yie mv njunh naaiv nyei, yie nyei orv kuv, meih njunh nor meih orv sopv maah. Zuqc gaeng jienv taux biauv daaih, nzunc hnoi maiv douz loh, ninh ziouc heuc nda'maauh mingh zorqv douz nor. Nzunc nda'maauh ziouc mingh zorqv douz naaic hnangv nor laeh. Gorngv mbuox nda'maauh, dongh buatc haaix norm dorngx wuov opv, opv nyei wuov naaic douz sioux. Naaiv meih mingh taux naaic gorngv mv buatc nor, meih aengx ganh mingh buatc haaix norm dorngx maaih, meih hnangv naaic mingh zunc jienv mingh zorqv duqv aqv. Nduov nda'maauh mingh loh, nzunc aac, nduov nda'maauh mingh jiex wuov norm dorngx mingh yaac buatc douz wuov douz sioux yiem wuov norm dorngx, yiem wuov diuh ndoqc horngz. Nduov ninh aengx mingh taux diuh ndoqc horngz yaac aengx buatc jiex huaav norm zorng. Nduov ninh aengx jiex huaav norm zorng yaac hnangv nor zunc gauh hmuangx aqv. Nda'maauh ziouc nzuonx aqv, zorqv mv duqv ziouc nzuonx aqv loh, nzuonx taux biauv daaih. Nzunc hnoi San Guv Guaix kloh zoux orv nyanc nzengc aqv. San Guv Guaix mingh nzauz duqv yietc buoqv nyei ndoih-juv njiec daaih, ziouc zouv daaih liuz, nda'maauh nzuonx daaih nyanc. Nda'maauh nzuonx daaih, Aav, San Guv Guaix aah, yie zorqv mv duqv douz. Zorqv mv duqv se binc aqv. Ninh mbuo zoux zuoqc daaih mbuo se nyanc aqv. Ninh nzunc ndamv ndoih-juv bun nda'maauh nyanc loh, ninh aengx nyanc orv. Wuov nzunc hnoi naaiv nda'maauh ziouc gorngv, Aav, meih naaic, yie oix seix aax meih nyei gaax nyei, gengh haiz sopv haic niaa, mv kuv yietc deix. Seix, seix maah. Nzunc hnoi seix, ziouc haiz San Guv Guaix nyei kuv gau oix daic aqv. Nzunc hnoi, liuz nzunc hnoi haiz San Guv Guaix nyei kuv gau daic aqv. Naaic gaax San Guv Guaix nyei ndongc naaic kuv. San Guv Guaix gorngv, Yie naaiv kuv naaic yie daaih ziem nqox-kuotv daaih. Yie ziem nqox-kuotv naaiv, meih nyanc kuv naaic meih ngorngh jienv yie ziem maah nor. Nzunc hnoi ninh ziouc mingh pai ziem loh, gaeqv jienv mba'mbong pai ziem, pai jiex daaih ziouc nda'maauh ngorngh jienv, ninh ziouc zorqv ziem ornx jienv, pokv, Deix dangh naaiv maauh ngomz tin ngomz deic nyei, nqaeh nqaeh nyei, ziouc linh nqaang da'ngaanc haeqv ninh tiux loh. Naaic tiux jiex biauv jiex mingh loh, mingh gau, ziouc buangh deix mienh yiem wuov zuangx ga'maeqc kuv buov zieqc liangx daaih, liangx jangv liuz lungh lorng hmatv jieqv wuov, yiem wuov zuangx gau nor, ziouc haiz deix mienh haiz Saan Guv guaix taux nor, Meih dauh gorx meih mingh haaix laeh nor? Wuov, nda'maauh faanv loh, nda'maauh zunc yie wuov ga'sie, mbuo gaanv biaux mv biaux dangh nda'maauh cuotv daaih nyanc nzengc mbuo nor. Nzunc hnoi buatc zunc jienv taux naaic mingh, Saan Guv guaix ziouc naaic mbuox deix mienh, O, meih mbuo yiem naaic zuangx ga'maeqc, mbuo corc njien-youh haic, zanc naaiv nziex nda'maauh faanv naaiv, nda'maauh zunc yie ndie biaux maengc oc, mbuo gaanv biaux oc. Dangh nda'maauh ngaatc nzengc mbuo naaic, haeqv deix mienh naaiv ziouc naaic hluo guetv hluo mbuoqc nyungc faeqv guangc wuov, muoz guan nyungc guangc nzengc wuov mingh, ninh ziouc zorqv deix mienh nyei mbuoqc daaih sai jienv zorqv guetv daaih yiem wuov zuangx maeqc loh. Zuangx gau dangh ziouc haiz Saan Guv guaix, ziouc haiz nda'maauh taux aqv. Nda'maauh ziouc taux daaih ziouc naaic gaax ndau Saan Guv Guaix, Meih mbuo yiem naaiv zuangx maeqc buatc Saan Guv Guaix nyei? Se jangx nyei buatc, hnangv jangx maaih dauh mienh nor tiux jienv jiex ndiev deix jieqv nyei. Nzunc hnoi naaic ninh ziouc gorngv, Meih zoux hnyungv hnangv naaic lorz Saan Guv Guaix laeh? Nor ninh gorngv, Saan Guv Guaix ziem ninh nqorqv-kuotv haiz nyungc daaih ngorngh jienv yie mangc gaax. Aengx ninh ngorngh, Saan Guv nduov nda'maauh ngorngh jienv ninh aengx pakv daaih dangh nda'maauh nqorqv-kuotv aengx ngomz tin ngomz deic nyei daaih aengx ngaatc ninh naaic, haeqv ninh aengx tiux yietc nzunc loh. Tiux jienv mingh aqv. Tiux mingh gau naaic buangh zuqc dauh ong nor yiem wuov ndaauv zoh, ndaauv wuov zoh, ndaauv zaux sin zoh, yiem wuov ndaauv zoh naaic, ziouc nda'maauh taux wuov mingh naaic, ziouc mbuox wuov dauh Saan Guv Guaix lorqc, taux wuov mingh buatc dauh ong yiem ndaauv zoh, mbuox dauh ong, Wuov ong aah, meih yiem naaic ndaauv zoh se nda'maauh faanv oc. Hitv dangh naaiv nziex nda'maauh ngaatc meih loh, meih gaanv biaux naaic. Dauh mienh biaux nyei, biaux mingh dauh ong aengx zorqv dauh Saan Guv Guaix zorqv dauh ong nyei bouv daaih yiem wuov ndaauv loh porqv, porqv nyei yiem wuov ndaauv zoh, ndaauv zoh daaih aengx loz-hnoi ninh mbuo se zoux jienv zoh nqaaix guon jienv. Nzunc Saan Guv wuov nda'maauh taux daaih naaic, nor naaic gaax dauh ong, naaic gaax dauh Saan Guv Guaix, Meih buatc, meih yiem naaiv ndaauv zoh meih buatc wuov Saan Guv Guaix nyei? O, cingx jangv naaiv buatc hnangv jangx maaih dauh mienh nor tiux jienv jiex ndiev maengx aqv. Nyungc nor meih mingh lorz ninh zoux hnyungv? O, yie lorz ninh, yie lorz ninh naaic ninh ziem nyei nqorqv-kuotv naaiv. Yie mun haic. Ninh gorngv, O, naaiv meih lueic mv dungx zunc nie lorqc, meih caux yie naaiv ndaauv zoh aqv. Nzunc naaic ndaauv loh, caux jienv ninh ndaauv liuz deix yie caux yie ndaauv ziangx zoh, yie daaih caux jienv meih mingh zunc mingh caux meih mingh lorz maah. Nduov nda'maauh caux ninh yiem wuov ndaauv ndaauv nor, ninh heuc nda'maauh bieqc mingh mangc gaax norm zoh naaiv ndipc fai mv ndipc. Nzunc hnoi nduov nda'maauh aengx bieqc mingh mangc, yietc gorngv norm dorngx mv gaengh ndipc. Aengx ndaauv ndaauv haaix dauh ziem nzoih nzengc, heuc nda'maauh bieqc mingh mangc gaax ndipc fai mv ndipc. Nduov nda'maauh aengx bieqc mingh aengx mangc aqv, mangc gau ziouc norm dorngx yaac ndipc nzengc aqv. Liuz liouh deix dien kuotv wuov, liouh dien kuotv hnangv nzunc hnoi ninh ziouc zorqv ziem nzoih nzengc aqv. Liuz nzunc hnoi ziouc heuc nda'maauh bieqc nzunc nyei, nzunc ninh waan zoh nqaaix daaih gomv jienv loh, gomv jienv nzunc hnoi nduov naaic ndipc nzengc mi'aqv. Nda'maauh daaih ngomz tin ngomz deic nyei, ninh aeqv tiux biaux nyei lorqc nzunc naaiv. Tiux biaux ndiev mi'aqv nzunc hnoi daaih nduov nda'maauh aeqv daaih mun daaih, daaih hnangv ngomz tin ngomz deic cuotv yaac cuotv mv duqv oc nzunc naaiv. Naaiv Saan Guv Guaix ziouc tiux jienv mingh gau taux wuov mingh. Wuov nzunc naaiv Saan Guv Guaix ziouc naaic tiux jienv mingh aqv. Nda'maauh aeqv ngomz gau, Mv naaic ngomz gau yiem norm zoh, ngomz gau ziang naaic njangx jienv njiec ndiev nyei lorh. Njiec ndiev mingh fapv jienv ndiev mbaiv ndiev ndiangx-gorn ndiev. Nzunc hnoi ninh ziouc biaux gau taux naaic buatc jiepv maeqv mueiz, maeqv mueiz daaih bun ninh nyei dorn nyanc, ziouc zorqv wuov gipv jienv m'zing aeqv, lom bieqc mingh zorqv duqv mueiz-pengx, mueiz-dorngh daaih cunv cuotv bun ninh dorn nyanc. Naaiv nzunc hnoi ninh mingh taux waan pien ninh dorn, waan pien mingh ninh ganh nyanc loh, sang guaix yiem wuov nyanc aqv. Cunv mbu'ziex mv gaux ninh ganh zorqv naqv nzengc nyei lorh. Ziouc gaux naaiv ninh jiepv dorn ziouc kungx kungx deix. Naaiv ninh ziouc mangc gaax naaiv hluotv cuotv deix buatc dauh sang guaix yiem naaic nyanc ninh dorngh mv zeiz ninh nyei jiepv dorn nyanc niaa. Nzunc naaiv ninh ziouc ngaatc aqv naaiv. Aeqv, dauh sang guaix ziouc mbuox ninh, Ov, meih mv dungx ngaatc yie, wuov yie buatc maaih bungh nor hiaangx haic, kuatv zuqc deix ngomz mbui gau zoux zoux nyei gu'nyuoz aqv. Dangh meih caux jienv yie mingh, yie dorh meih mingh maeqv zorqv nyanc maah. Nzunc hnoi sang wuov jiepv ziouc daaih gorngv, Ov, hnangv naaic nor yie se mv ngaatc meih aqv. Naaiv ziouc caux jienv dauh sang guaix mingh loh. Mingh taux mingh ninh ziouc nuqv mbuox dauh nda'maauh njiec mingh fapv jienv naaic, yiem njiec ndiev mbaiv mingh fapv jienv naaic liuz ninh nuqv gorngv dongh naaic. Nzunc hnoi mingh taux ninh ziouc gaux gaux daaih haiz nda'maauh ngomz nyei gu'nyuoz. Ninh gorngv, Ninh mangc gaax, m'bung hiaangx gau ndongc naaic mbui. Nzunc hnoi ninh mbuox nda'maauh, Mv dungx gaengh beqv, wuov jiepv mv dungx gaengh beqv oc, mv dungx gaengh maeqv yie, biaux go nyei meih daaih maeqv yie maiv doic mueiz danx. Jiepv gorngv, Aeqv, hnangv naaic mingh aqv. Ninh ziouc biaux loh, gan jienv zorng biaux taux jiex zorng mingh ninh ziouc wuov naaic gaax duqv saav. Ninh gorngv, Aeqv, duqv aqv. Naaiv nzunc hnoi ninh ziouc maeqv cuotv nda'maauh deix ga'sie caux ninh borngz jaax loh. Daaih ngomz tin ngomz deic nyei daaih hnangv naaic borngz gau nor ninh naaic gaax zuqc hnyungv ga'naaiv yaac mingh. Wuov nda'maauh yaac bieqc naaic mingh nduov ninh maeqv laaic duqv mueiz. Ninh gorngv, Ov, sang guaix nduov ninh naaic. Ninh gorngv, Ov, hnangv naaic nor mbuo mv borngz jaax orqc. Mv nzunc naaiv mbuo mingh zunc naaiv, yie caux jienv meih zunc. Ziouc i nda'maauh caux jienv jiepv maiv zunc loh. Zunc jienv dauh sang guaix mingh gau naaiv, sang guaix haiz biaux mv hingh aqv. Nzunc naaiv biaux mv hingh naaiv ninh ziouc nzopv cimv ga'ndiev nie duqv yietc ndunh nyei nie daaih. Maaih diuh ndiangx-dorn nor ziangh jienv wuov liuz ninh cimv daaih ninh da'faaux mingh netv jienv nie nqorngv-baengh ndunh nie, diuh miev yietc daaih ziangh jienv naaic liuz, nda'maauh zunc gau taux naaic mingh, jienv jiepv zunc gau mingh go haic mv buatc nor ninh mbuo ziouc jouh cimv mangc gaax dauh sang guaix yie haaix nor ziouc jouh cimv ga'cetv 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 nyei huangx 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 yaac cuotv daaih gorngv, Ov, yie ndaamv-ndiangx-caa. Sang guaix yiem ndiangx-caa yaac nqorngv baac jienv ndiangx nyei. Naaic gengh nqorngv-baeqc hnangv lorqc, cimv naaic aengx jouh aqv, jouh gau yaac daaih, aengx daaih aengx cuotv hnangv naaic, daaih gorngv yie ndaamv-ndiangx, ndiangx-caa, nqorngv yaac cuotv jienv ndiangx nyei, cuotv jienv miev nyei. Qiex jiez haic aqv. Hluo ninh naaic cimv ndongh maqv ndiev mingh. Nzunc hnoi aqv, zanc naaiv mienh zinh naaic nzauz daaih zuotc daaih jouh cimv maiv ni, nzunc naaic jouh cimv maiv loh. Nda'maauh zinh naaic zunc gau yaac ninh nyei cimv maiv ndongc wuov lingh hnangv, ninh mv hiuv. Daaih ninh hluo faix guangc mingh, mienh aeqv, zorqv daaih ih zanc aeqv, liouh jienv jouh cimv hnangv nor ni. Yaac yie se haih gorngv deix mbuo naaiv hnangv, deix mbuo mienh camv haaix dauh muangx mangc gaax. Haiz gorngv daaih mv zeiz nor se aengx tengx borng deix, aengx ndiev deix oc. Aengx gorngv deix bun mbuo muangx. Yie zinh ndaangc wuov nyei ong mbuo gorngv bun mbuo muangx liuz mbuo zuoqc jienv daaih gorngv deix mv nangc zien bei. Haaix dauh gorngv duqv zien aengx gorngv deix bun mbuo muangx oc. Lauh haic mv duqv gorngv gouv, yie la'guaih gorngv dien hnangv nor hnangv.